Okay. So makai semua udah. So rega tu tu mudah. Dia kita tadi meda pemayuh-mayuh tedempa kami ditu tadi burger, double decker, mi goreng seafood iya, pansuh manuk tadi enggau babi panggang. Penyampau tedempa tu enda sampai seratus baru ka 84 ringgit aja. Tapi enti meda penyampau tadi ulih empat sampai lima enam iko. Enti iya kena kuat agi mungkin ulih sampai tujuh iko. Bagi aku tujuh iko enam iko makai untuk rega 80 lebih ba kedai makai lah. Kira aku ni kena nyebut nya murah lah. Bukan lah murah, ni kena nyebut nya reasonable lah. Berpatutan. Berpatutan. So tuai agi nampung randau baru tadi. Tadi udah nanya pasal dua pekara. So diatu kita ka berandau pasal bantuan khas Sarawak ku sayang. So bantuan khas tu ah keni ku ka nyebut neh. Ukai lah ngumbai utai tu tak cukup tapi macam agi bisi pengurang. Iya ba tubuh ku empu dah tuan. Tubuh ku empu ah. Pengurang ke nombor satu spek ku mungkin asai ku dek sebagai kontraktor nemu geh dek. Asai ah laban aku pun bisi pengawa aku empu gaji tetap ok lah sampai enda besai tapi aku bisi ga pengawa bukai aku ke ngiga ku penatai bisi ke bukai lah. Ari nya aku meda maya aku register sema jako lah aku dianggap sebagai M40. Enti iya enda salah aku M40 untuk orang bujang tadi ti gaji iya 2500 kata. Kira orang M iya. Ti gaji iya 2500 ke baruh. Baba aku ti kita ti tu enda betul kita tau ngebetul ke iya au laban tu agak-agak aku ti enda salah peda aku lah. 2500 untuk bujang ke baruh. 2500 ke baruh B40. 2500 ke atas M40 lah pelaba aku. Jadi untuk orang ke udah berumah tangga Enti gaji iya lebih aripada 4000 ke atas, iya kira M40 penereta pemisi. Tapi enti iya baruh ari 4000, iya dikira sebagai B40. Enti baka enti baka orang dagang lah, baka orang dagang aku bisi terlibat enggau bedagang taja peda besai, nyual utai meh nya, nyual lauk, uhh nyual utai ke ulih dempa orang. Nyadi ni ke nyebut tu maya aku ke minta enda layak laban maya nya suba aku dianggap sebagai M40 ah. Reti tadi penatai pemisi aku lebih ari 4000 lah pia ku iya. Tang maya udah pandemik tu tadi ni ke nyebut tu tuan uhh penatai pemisi aku je labuh ah. Labuh ah. Nurun lah penatai Nyu pemisi. nurun au nurun penatai pemisi aku. So bila penatai pemisi aku nya deh nurun aku nya nyadi empat B40 diatu. Tapi bila nganti-nganti peminta merayu enda ga ngelala aku sebagai B40. Iya semina ngelala aku sebagai M40 aja aja. Dan dalam keadaan diatu tersendat seput saya. Saya kesendat seput saya. Nya meh tadi. Kedin kedin ke dek tuan, dek sebagai kontraktor. Aaa kita ke nyu bekenang ke BKS BKSS tusah ga nyebut nya. Bantuan khas Sarawak ku sayang. Au. Lebih kurang pia meh asai sepi aku. Aku enda ga entu nemu dalam tentang utai tu tang ba kami ke kontraktor bisi nya ke G2, G1 bisi ga kelas F, kelas E teka beginya nyadi penatai misi bala kami kontraktor aku siku ari pengerusi kontraktor kelas F di zon tengah suba tang diatu di adu kami baru sekumbang dalam semilan taun ku megai ne tadi dengan udah ambi kami ba ba kawasan aku tadi pengerusi kontraktor ba Sibu ditu. Amat munyi ku nuan tadi tuan. Suba kami suba agi bedau pandemik penyakit tu tadi covid 19 tu empai MCO suba manah agi ka pematai bisi kami sebuat agi manah. Tang diatu aaa bisi nurun bisi nurun enda ke tak labuh enda agi ulih ngerayap pia tuan. Kuli tu. Tang iya ke penanggul iya ba kuli lah, ba kuli ke penanggul iya. Tapi enti kitai chunto lah nengkang aku bisi empat iko tadi. Kena dadu ke meh nya tiap-tiap bulan nganti ke bisi pengawa. Nyadi tentang projek kerjaan ne tadi jauh bisi lari mimit. Bisi lari mimit. Nyadi nyuna sama enggau penatai pemisi bala kontraktor ke sebedau kitai kena nama PKPP kati ko? PKP lah. PKP hal penyakit tu covid tu. Nya alai aku tadi enda ngentu ngala nemu nyadi ti bisi bala ke nemu nemu agi tadi tau ga madah keni ko sama tadi bisi kami tu dibantu ari perintah bala kami ke kelas G1 enggau kelas F tu enggau G2 tadi sama enda bisi bantu ari perintah baka ke bala mensia mayuh da bukai nya diwal-wal ke ulih kerajaan. Deh bisi deh bisi bulih bantu tuan. Aaa ke diatu bedau tuan kami sama empai nemu nya meh sida meh bisi nanya aku laban aku ke pengerusi ne jadi aku tadi ne bedau ke nanya nya alai ngarap ke sapa ke bisi nemu tadi berita tu bisi bantu ngagai bala kontraktor G1 kelas M tau ga madah ngagai kami lah. Engka nya bisi bantu ari perintah. Ti sema enti bisi. Terima kasih ke diatu bedau empai bisi bantu tuan. Empai bisi bantu. So ngarap kita ke nemu nemu enggau orang datah baru tadi menyebut madai madai hala cara kini cara minta ngambi bulih. Amai ah ke supaya aku mata labuh mah. Iya labuh iya supaya aku tadi ka kita enda aaa meri kuli kitai bantu. Enda nyadi ga kitai muai sida iya laban sida lama gawa enggau kitai. Tang lebuh baka kitai ke kontraktor-kontraktor mit tu deh tuan deh semina ke ngandal ke sap aja deh. Cash flow kitai nya enda kuat deh. Lama tu pun kitai bemusin kiya pun deh dikira kitai berapa rega sap kitai tulak enggau gaji pekerja kitai pun mimit-mimit lah. Ukai ga ngumbai iya nadai tapi ti puku mayuh dipansut berasai. So dibuai dek kasih ke dek meda iya. Ka enda ka dek enda berih meh nya. Kadang-kadang pinjau meh sekeda. Ni pemisi tua meh minjau nya. Ke laban pusingan iya pusingan tunai tu neh. Aaa pedis ba kitai kontraktor memit tu lah bagi aku lah kontraktor memit lah. Laban ke satu iya. Siti tai peda aku neh. Enda ga aku ngumbai utai tu tapi macam nyelai ba aku. Enti kitai berati amat man amat pan neh BKSS tu uhh bisi meri amat manah tapi nyu jaku aku tadi nama kitai nanya tu ukai complain lah just minta tunjuk ka aja minta minta kita nunjuk uhh bekeni jalai jalai kitai ka minta nya ke nombor satu paling penting lah. Ngichak ke kami kontraktor laban aku udah nguji minta geran khas prihatin ka iya untuk kontraktor enda saut sehari tu. Iya madah uhh sedang diproses. Udah nya aku ngaga rayuan yang pertama suba GKP enda bulih. Dia nya minta baru kedua uhh enda bulih ga. Sedang diproses jadi aku bila ku kemari mesti ku ngaga semakan baru permohonan GKP. Bila ku ngechik, rayuan telah tamat. Tamat timpuh. Nya lah aku enda faham. Aku ka ngechik sama ada aku bulih ke enda. Tapi bila aku key in IC aku, iya dia madah rayuan telah telah tamat. Rayuan telah ditutup ku iya. So baka ni ke sistem aku enda menemu. So aku mungkin kita ba luar bisi pandai agi uhh tauka bisi dokumen enda chukup kini dipinta kami ngelama tu. Asai aku udah semua deh anyuh magang tapi enti ulih laju-laju agi lah meri amat keputusan ne. Walaupun kitai nemu nemu lah kitai pasal perintah ke tapi enti nya sigi udah sedia lulus beri-beri meh. Aba pedih enggau sebai ku. Kuli tu ngasuh iya. Kasih ke kuli. Kami tu merinsa asai ku kasih kuli kitai tu sebenar iya. Ngan nyadi gemuai iya. Sigi amat. Anang kadang-kadang projek-projek tu anang enda ga ngumbai orang tu bechiping tapi asai-asai macam kena chiping ga kadang-kadang. Nama sanu ja-ja bulih. Kadang-kadang bisi ga meda tekenya tapi nasib lah. Sigi main iya. Main iya. Oh tapi enda apa lah. Mungkin kitai anggap kitai nadai rezeki sereta nya. Oh ngurang te tekena ke manah-manah rega. Jadi kitai tekena ke utai manah ga biasa bisi tapi kadang-kadang ke manah-manah ngurang. Utai ke dalam kampung kami. Jadi manah ga te nya. Tapi nama ke bah kami, kami ka meh ngasai baka ngurang. Tapi nya nya cerita sebengkah lah anang ngambi ati kita ba luar. Okay. Lalu. Kitai dian tadi agi bisi tebukai tuan pasal bantuan tu. BKASS Bantuan Khas Ku Sayang Sarawak. Oh. Sayang Ku Sarawak. Ni ku deh. Ni ku deh. Bebelit nyebut nya. Ah, asal ya. Lebih agi baka kitai di rumah panjai. Di rumah panjai bantuan nya amat amat beguna amat, amat bekesan amat. Kebuah ke jemu nya sigi manah leban ba perintah ngatur nya sigi manah tang penyampaian iya. Penyampaian iya agai betul betul agai orang ke tepat endur kita nyampai ke bantuan nya tuan. Selinting iya. Selinting ku kitai. Selinting sapa ke diberi. Tau nyadi iya ke utai peda ku ba penemu aku ne enti kitai ngatur nya ngena J3K ka betul betul agi selinting iya tuan. Oh beri ngagai JKK meh deh kedai. Aaa JKK ari bisi komiti empu lah komiti ba penatai pemisi bisi eh. Penatai pemisi laban bisi lapan iti komiti JKK kena silap aku. Aaa laban aku suba bendahari ba J3K ka rumah kami. Nyadi enti kitai ngatur senarai nama ho nya tau deh bai ngagai pejabat aaa pembangunan ngagai distrik opis kia. Pia ku nya tuan. Ngena JKK Au ngena mere. JKK. Aa. JKK tu ngambi nama nama da lanjung ka kitai ngubih perintah ko kitai. Oh baka kitai ke ngumpul nama sapa ke ka beksin ba lama Au nya. ke nya meh iya. Ngumpul Asai ku tepat baik agi ngagai tuan. opis DO Au. nya nya tadi DO ngadu ke iya lah. Au. So peruntukan reti iya peruntukan nya paling mene beri ngagai DO meh. Au. Nya Kami meh DO cara ngatur. ngatur lebih tepat agi lah. Ah, ya betul. Selinting tepat agi. Ah. Nyadi tim pengerusi J3K tadi laban iya sigi nemu ba rumah panjai iya sapa orang ke patut diberi. Hmm. Asai sepiak nya ka tepat-tepat agi iya. Ya pasal bantu tu siti ku perati ku iya nyelai. Aaa nyelai lah. Iya bantu ba bantuan makanan nya beras pa semua nya pa lama ne. Baka enti nganjung pemakai ngagai rumah panjai betul tang kai mesti ka ingat enda semua orang diau ba rumah panjai. Enti baka aku diau ba pasar. Tang rumah panjai bila orang ngumpul nama ari rumah panjai. Bila orang nganyuh pemakai ungkup aku, aku ka kereja nadai kereja pun aku beguna ke bantu nya ga aku. Ka ngulih ke nya. Laban ditu kitai nadai nentu pengawa Nadai nadai nentu nadai kereja ku maya nya. Laban aku enda kereja nadai makai duit. Nadai gaji lah. So so aku pun perlukan bantuan nya. Tang bila bantuan nya danyuh ke rumah panjai, aku ari pasar enda ulih ngambai. Masalah. Keni ku ka ngambi bantuan pemakai aku nyuka kena wit kian. Kena wit roadblock. Keni ku ka ngambi beras aku ba rumah panjai dah. Dia nadai guna ku terima. Yang lapau ba pasar. Barang dianjung ngagai rumah panjai aku. So aku harap kita siti nya kita berati lah nya peda aku kasih ga kedar pasar mengkan ada orang meri makai reti meh nya lah. Bantuan makai tadi. Nyu danyung ke rumah panjai magang-magang. Ya ke rumah panjai enda bulih nganyung ke pasar. Laban road block. Betul tak? Ha road block nya lah masalah iya meh nya. Ari aku atur-atur meh siti nya. Anih agi tak gumpul kita nombor telefon. Kita minta nombor telefon orang nya. Laban ba sibu ditu atur DO dinga aku. DO dia ngatur. Jadi tiah ke iya telefon kita ngagai orang ke ke meh bantu nya ngasuh ngambi di madah ke dini endur kita ngambi nya. Ngambi dini orang nya ulih ngambi terdekat lah ungkup iya. Enti sema iya orang Kenawing enti utai iya diau di Sibu so ngambi ba Sibu ditu lah. So ungkup iya danyung kita lah. Disalu peruntukan iya nya di channel kita. Nya lah peranan pejabat daerah ba ku. Senten nya ke lemi. Enda aku nyebut lemi seminta ampun. Ukai lemi lah maksud aku tadi. Perlu dibaiki agi lah. Perbaiki agi lah. Kati ko kita nyebut nya. Perbaiki lah. Ha, perbaiki lah. Pengurusan nya. Ha, pengurusan nya. Agak lemah lah nya. Kasih agak aku ninga bisi kaban aku. Nyampau diri sida pasal ditu sida ke nyua begulai. Bantuan bekenawit. Bisi orang kapit bantuan wang rumah panjai bekapit. So bekeni ka ngambi bantuan nya roadblock. Pos takkan lah ngena pos laju nganjung bantuan makanan. Jadi saluran nya kena betul lah. Tambah baik ba saluran nya lah. Tambah baik aja lah. Hmm. Udah manah nya lah. Manah tambah baik. Ya. Tambah baik cerita nya aja lah. Jadi peda aku terbuka dari segi BKSS nya sitik lah aku nyuta aku tadi. Iya enda ngelala orang nentu ngelala iya. Nyelinting nya mesti salah peda aku. Taja pengelama tu orang M40 pengidup kami diatu asai ku orang baka B40 ah nyu suntuk asai ah. Tapi walaupun memanglah semua orang suntuk bukan tu aja kena suntuk. Tapi asai sendat nya nyu ditu asai suba ditu sendat. Parah hidung nya tu. Ditu ditu sendat. Bila deh sendat baka nya. Oh. Minta tulung ah. Au. Nulung ari seni te kuliah lah. Baka kami baka orang biasa ari segi duit nya meh. Arap ke perintah pandai-pandai agi ngiga duit. Ngiga mayuh-mayuh duit. Beri ngagai kit beri ngagai bala rayat lah kan. Ku tu bejaku aja. Ti bisi salah pun anang nganu. So randau kedai kopi lah. Minta ampun lah enti bisi jaku telanjur tadi. Minta ampun ukai niat ukai niat ngenusah sapa sapa atau bejai sapa sapa. Jaku kena diri aja. Jaku kena diri aja. Pasal JKK tadi pun sama ga ukai ngutuk JKK orang enda manah. Ukai ngumbai kadang kadang mayuh orang nyebut. Orang nyebut ke dinga kitai. Orang nyebut eh nadai tu rumah kami enda itik. Ku iya ga ko eh kedi rayat ka nitih bisi ke nyebut munyi nya enggai mengelak kurang nyadi nya pulai ngagai orang lah. Aku enda nemu ninga cherita orang aja. Aba ku kadang kadang nya kadang kadang nama reti JKK nemu ku bisi biro keselamatan bisi biro macam macam biro dalam nya. Lapan iti biro tu enda sila ku. Tapi keni ka itip ke iya. Pelaba aku enda. Serah ke pengerusi iya empu lah. Nadai duit eh. Ulih meri geran ka ngagai JKK. Enti ditu setaun 500 ah. Nama tu kuliah kami enggau 500 nya. Enti gutu royong 500 nya mu deh iban gutu royong neh. Belanja iban gutu royong. Ukai baka belanja anak mit tadika nulung sekula iya. Pama iya nyu pulai cuti. Pama iya pulai iya enda minta gaji. Ngan jadi ka berimba ba JKK laban JKK ukai kompeni anu gawa. Tak suka rela meh gutu royong ne kedai. Tang selalu iya yang paling penting ba kami tu iya ba kitai lah JKK melanja makai cukup meh. Melanja makai ngirup ngirup ai tau lah. Ai teh kopi udah lelak lelak uhh bisi ai semetik mimit nih uhh biasalah diatu. Ti 500 bulan 500 taun. Nama tulih gaga kami enggau nya. Dia nya tadi. Ati minta bisi ga YB meri. Then pelaba aku nadai ba menua Sibu ditu YB bisi magang. Tang semina menua kami tu tadi YB iya ukai YB perintah. Ari nya tadi sida iya madah maya aku minta bisi disekat lah. Bisi ari sekat. Ba duit ba merapi projek tu baka nya. Jadi sida iya enda ulih meri ngagai YB tu nya YB kira kena ulih nulung enda mampu lah. Okey. Tapi tiba-tiba bisi orang telefon. Nang ngawa. Sekejap ah. Nang ngawa. Penting penting kaban. Oh. Lah bos. Nadai ngawa. Bos, benung syuting tu bos. Benung syuting, benung syuting, benung syuting. Ah, okey okey okey. Dek dini dek dek tu. Apa lah kebun dia dia. Bisi bekedai dia dia ada lagi. Ah okey lagi nya lagi lagi aku. Lagi tepung kedai. Jawi ah jawi kau pulai ke rumah udah tok ke. Au au lagi ku kia ti udah tembok tu lagi. Okey okey okey. Okey nya baru meda aku. Okey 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 okey. Au au au. Nama kita madah. Okey lah ngenang ngenang tentang nya tadi ngenang tentang tentang bantu ne tadi pelaba ku manah uhh manah agi enti ditul kitai melalui JKK lah. Nya meh nya ka aku tadi tuan. Ka paling penting ba aku tadi ari segi bantu ti nitih ke iya deh. Taja pen siko nya nadai dalam perintah sebab jako lah tapi rayat iya rindu ke iya baka aku sempama deh baka tua. Okey. Indu nya ka kedai. Nyadi ka kedai. Aku tepedih ati meda dai. Laban ketegal indu nya ka kedai. Ju ninding deh. Enggai ku meri dai. Bukan ninding ko deh tu dah. Keni deh? Ngeris. Ngeris. Ha. Bila ku pedih ati ngagai iya. Nya ngeris ga. Laban iya bekaban enggau orang ke enda dikerindu ka aku. Tapi masalah iya bisi orang belakang iya, rayat penyukung iya. Orang lah bala penyukung iya. Enti aku ngukum iya, automatik orang ke nyukung iya kena ukum. Jadi bagi aku enti nya anang bekira lah. Laban nya duit datai ari chukai. Enti beri beri enti dengan meri ngeh iya. Ngelawa deh ga meri JKK ku aku tu, JKK rumah panjai. Pedis JKK rumah panjai tu ka bejalai ti enda diberi bantu lah. Laban rumah panjai tu, laban JKK tu ngidupka rumah panjai. Uhh ngidupka rumah panjai dalam JKK. Laban nadai JKK idup ga pia tapi iya diatu juran teleba JKK tu befungsi dah. Nyu jadi injin iya, injin rumah panjai. Tu rumah nadai JKK pancit meh iya. Enda ulih siku one man show ba rumah panjai. Enda ulih dipegai, enda ulih dihandle siku. Enda ulih dipegai iya. So bagi aku lebih agi pengawa ba rumah panjai beguna ke belanja ba gutu ruyung. Rumah panjai ukai minta enda beleman rumah panjai minta utai. Iya enda minta utai perpinat nya. Nemu iya tika tang ti bisi duit beri beri lah anang ngira bepati-pati lah kitai tu nengah. Laban kasih aku orang ba rumah panjai ti bechiping-chiping baka tu. Bechiping? Enda ga enda ukai nyebut bechiping. Anang nyitak anang nyitak Anang orang nyekat-nyekat. Anang nyekat-nyekat pangan diri laban kasih ke mensia ke dibaruh iya lah. Nya iya. Ngan nyadi ga aku tu ke minta utai meno orang pa bulih buat. Orang ke ka ke ke ka aku iya menjadi YB dalam pengidup aku. Tang orang bukai ke milih iya. Nya ngasuh iya masalah. Orang majoriti rindu ke iya. Nyadi meda iya ke udah menang tu nyungai ke bala sekeda. Da aja sekat orang iya masalah iya meh panjai. Aku ulih meh aku siko tapi ke ni ku orang bukai dah. Bukai semua orang senang baka tua. Enda ga kumbai tua tu menyana iga tapi bisi orang betul-betul tusah ba rumah panjai. Bagi aku lah nah deh. Betul tak? Setuju tak tuan? Betul, betul. Jadi kita JKK kira baka nya lah randau untuk sehari tu. Sai ku dek bisi nama-nama jaku tuan sebedau nyuruh kita rempu. Sai sebedau ku nadai hari punyu lemai. Manah ga pandangan randau kedai kopi. Secangkir kopi tu manah randau nya nyadi sema ti kami bisi telanjur jaku minta ampun lah. Nadai nadai niat ke enda betul. Niat tu manah magang. Bukai niat ke kati ku jaku kitai ne. Ka penda disebut ukai bisi niat ke bejai pangan diri nadai. Betul nadai. Nadai. Nyadi minta ampun sekali agi nya aja meh ari aku. So nya meh pia mega ari aku. Okay sekali da aku minta ampun ti sema bisi renjan jaku kini ngagai sekeda dinga kita. Jadi ku arap kita terus nyukung tu. Enti kita bisi penemu bukai tau ga nulung tua tuan jawi. Au penemu bukai nama utai ke da bansu ketua iya tauka dini endur makai. Aaa anang ke kelalu kah. Endur biasa-biasa lah. Ba kami tu suntuk kadang-kadang. Jadi ku arap kita ulih terus like, subscribe enggau share YouTube channel aku tu iya nya benama Setengkir Kopi. Jadi enti kita bisi penemu bukai, tajuk bukai ka topik-topik ke kita ka dibai Tua Jawi tu so kita ulih komen penemu bukai tetap diterima. So hari nya aja terima kasih selamat lemai betemu baru ba episode bukai. Bye bye. Ngirup baru secangkir.